Ngedjuwa katsi utamani dje ukaye wa handani. Orohoni. Tawa ndrongo zodungo wandzana tsidjatiya harumani. Bango djuwo kaye mana mi na utamani dje uke karibu nami. Kamwato udjeri dodungana hundziani ke hama wana beini. Baby, mtondza mrodji, oroni, mtondza mrodji, tsotsi ndawe, baby girl. Wera mwando wangu, baby, love you. Mtondza mrodji, baby, tsotsi ndawe, girl. Ude wangu wa daima, kamba wa ule mukuzala, mi nawe safiana. Matembezi minubaliye, njiani unoneshiye, tanyura uniwaliye. Nyi waangalizi mapidja wa le daho lahe ntsanu kwa ntsanu, ngaritsaho ze samaha zahatru, haina poto djo lifanya pvanu. Hauka éclairage kaitsi ndjema, ngaritsaho ze samaha zahatru, sho omuhimu, de makaulo do muhimu. Ngarimdjulizeni ukana mdzadze hatru mama Zanudine, mwana Hamis, ngumdjulizeni ukana maudu usiku wa maudu do msi wahahe, ye maudu djumwa, pvo masihu yadjareme wo mlaliko. Eza dunga yapvo tsena ngwadjo hwamba eza saya. Ngarimdjulizeni ukana mdzadze hatru mwana Hamis, ani mama Zanudine, mdjini Fumbuni. Ngwamdjulizeni ukana usiku wa maudu, omsi wahahe maudu pvo lanswiri, harumwa eshiwandza sha foyer ya Mndrwadju unu Tera. Apvo ngumdjulizeni ukana haina mndru yaka yalawa harumwa entsi ya Farantsa hudja harumwa eshuhuli inu, yadjitekeleze usiku uwo, hau tsena ngwandzo yadjulize ukana eshuhuli yahahe ngiyo maudu, pvo lanswiri, ani do msi, wo msi wahahe ngo pvo lanswiri. Ani mama Zanudine. Apvo de mana ukana usiku wa leo inu si warumishi wa le daho la 5 sur 5, ritsuka udja ripvire mbapvi pvanu, rimoniseni ukana usiku wa maudu, undo msi wa mdzadze hatru mdzadze, ani mama Zanudine, ngubiho msi wahahe maudu pvo lanswiri, pvo masihu do mlaliko. Apvo marahaba mendji, nyi wandru mrudungao, randzi de makati ya ndani wayo. Orohoni, tawa ndrongo zodungo wandzana tsidjatiya harumani. Bango djuwo kaye mana mi na utamani dje uke karibu nami. Ngaredjei mara ya pvili tsena kana mdzadze hatru mama Zanudine, mwana Hamis, ngumdjulizeni ukana omsi wahahe ngodjo andisa maudu djumwa, pvo lanswiri, hunu foyer ya Mndrwadju, hau rambe de pvanu foyer wa Mndrwadju. Hau pvo lensha, de djokaya ide mlaliko wa Ndrwazade. Ani de djaliko la Ndrwazade, maudu tsena, pvo masihu. Apvo de mana kana ngarimdjulizeni ukana haina mndru yadjo ishiye communiqué inu, ngudjo wambiye mwananya, surtout de le shama lidjoka urema wo mlaliko, apvo ngwarandziro wadjulize kana wo mlaliko ngo maudu, pvo lensha, hau rambe maudu pvo saa raru. Hau rambe ka maudu pvo masihu. Voilà. Yo de mana ukana ngarimwambiyeni ukana mdzadze hatru mama Zanudine, ngumdjulizeni ukana maudu do andisu yarao e bisimila, idjo kana heri nasi, kamwe ngapvendze hasontsi pia, ne midji pia, ne mabavu yontsi pia, ngedjo kana heri haina wandru. Hau rambe haina bavu walo ne mashuhuli, mizungu ngodjo hantsi namu, hata wayatimize kamwe ngapvendze handza halilayi. Apvo de mana ukana mdzadze hatru mama Zanudine mwana Hamis, ngumdjulizeni ukana usiku wa maudu, ngurwe bisimila, idjo kana heri nasi, handza halilayi, ngurwe bisimila, ho msi maudu, ngudjo bi ho msi maudu, pvo lanswiri, pvo masihu yadjareme o mlaliko. Apvo rambe kana ye le kombe iyo ngedjo do udja makati yadjao, yadjo rambia. Sha zinu ndizo radjua rambilwa zo, apvo nde mana rikana ngarinusizao usiku wa leo inu. Apvo ngarambishiloni marahaba, haina poto djo lifanya pvanu ngaritsao zesa mazatru, eka rongowa nayi, ridjwandza murisamihi, eka rongowa ndro, apvo izo ndizo rakautsaha rirongowe ndro. Apvo marahaba mendji, ngaridjo do onana wakati wasaya tsena handza lillah.